Ibá Ar Vision News. Aijja 14 tarík Epril 2013, roibaror hóbor. Añí Ansari. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkanor Cokto elakar mazé ehón ki hálot soler yían añárar korespondente hóbor diyé. Assalamu alaikum. Aijja 14 tarík, 4 mac Eprilor roibar din binna Cokto Fulbarittún manúic 10 zon murat giyé de héntin. Uggúa manúic cóhid ói giyé, duwá manúic de asé zohóm óiye. Toi cóhid ói giyé de íbar nam de asé Zafor Ahmod, bafor nam Huson, 35 bosór boc. Dui lomborot zohóm óiye de íba asé Umor Ali, bafor nam Dil Muhammod, 40 bosór umor, íbar asé átot uggúa háiye guli, théngot uggúa háiye guli. Tin lomborot Halu, bafor nam Sultan Ahmod, 40 bosór, híba átor mazé guli háiye, tará duzon de asé basi asé, Zafor Ahmod de asé zane cóhid ói giyé de. Sair lomborot Nezam, bafor nam Hason, 34 bosór boc. Fañs lomborot Muluk, bafor nam Halu, 41 bosór boc. Só lomborot Umor Hamza, bafor nam Umor Abbas, 40 bosór. Hát lomborot Muhammod Amin, bafor nam Iliyas, 28 bosór. Ancto lomborot Muhammod, bafor nam Fozol, 28 bosór. No lomborot Hadu, bafor nam Yusuf, 37 bosór. 10 lomborot Nunmal, bafor nam Mottul, 60 bosór. Ítara asé Cokto Fulbari hoó de fara yíanor Harar far hoó de híbar mazé asé bas kaçibólla, de gas kaçibólla buli ore tará giyé de hénor mazé Mogó de asé beci loraiyóre tará de asé guli faiyar goijjé. Toi guli faiyar gorar mazé ekzon mori giyé goi, duzon de asé zohóm óiye, ar de asé háñtzon basi aiccé. Toi Mogó de asé ki nam buli hoó, ítara giyé de taimor mazé Mog ókkol de asé héçe zaga bar zagar mazé hátiyar loi loi boóriye. Ítara dekíyore de asé Mogór dhoóñr de asé wafes de, de enor mazé ítara de asé lorai guli salaiye. Héndilla aró dháwot de asé farar mazé, farar manúic ókkol gasólla buli ore murat giyé de héntu ítara loraiyé, loraiyóre ítara de asé mane kessú no, ítara zane basi asé. Iín óiye de Ar Visionor hóbor. Assalamu alaikum. Saudi Arabia Jiddar mazé asé de OICr hed ofisor mazé aijja 14 tarikor din foreign ministry levelor emergency miting uggúa goijjé. Ei mitingot Saudi Arabia, Senegal, Djibouti, Malaysia, Bangladesh, Egypt, Afghanistan, Turkey, United Arab Emirates, Indonesia, Brunei edde GCCr dec ókkolor foreign minister ókkol edde Rohingya tonzim ókkolor lidar ókkol házir óiye. Ei mitingor mazé OICr torfótti gelle 2 bosórot Rohingya organization ókkolore milai uggúa ARU buli hoiyéne tonzim banai diyé. Íba soddor Amerikar New Yorkot táke de Professor Doctor Wakaruddinore banai diyé buli OICr Secretary General Ekmeluddin Ehsan Oguliye hoiyé. Ar gelle bosór Junot Borma Arkanor mazé Rohingyar kélaf fozzat gorí baade foila cúrut OICr organizatione Bormar loi fozzator babote eteraz goijjé. Toi baade Borma Arkanor mazé duk fadde manúic ín bekkúnore modot dibálla Bormar mazé OICr ofis kúlibálla agreement ekkán goijjíl. United Nations Secretary General Mister Ban Ki-moon loi edde United Statesor President Mister Barack Hussein Obama loiyó nize baze dola ói Bormar mazé solodde fozzator babote karwai goríbálla dorhás goijjé. Ar United Nations Security Council ottú Rohingyar babote edde Bormar Musolman ókkolor babote ítarar jan mal ínore hefazot gorá foribó buli OIC Secretary General Ekmeluddin Ehsan Oguliye mitingor mazé hoiyé. Ar ze fozzatún Bormar mazé gorér ínor kélafo OICr Secretary Generale eteraz goijjé. Ar Bormar mazé dórmor babote ziín fozzat gorér, mara, dóra, hara, sira gorér, ínolla yó hóbordar gorí diyé. Ar OICr torfótti hotá hoibálla ijazot asé de Dina Modiniye gelle bosór Arkanor mazé Rohingya ókkolor kélaf nosol saf fozzat gorédde yían asté asté Mandalay Daing, Pegu Daing, Yangon Daingor mazé yó farái giyói buli hoiyé. Ar fozzat ibá koumi fozzatottí dórmor fozzator uzu farái giyói de yíano dahá giyé buli hoiyé. Ze fozzatúa Islamor kélaf laine laine karwai gorí intezam gorédde yíano dahá zar buli Mis Dina Modiniye hoiyé. Bormar fozzat inor zoriya decór bútoror perecani ókkol ata asé decór mazé yó farai zargói buli hoiyé. Bormar fozzator babote United Nation Human Rightsor hás nomainda Mistar Thomas Quintana, Human Rights Watch hás nomainda Vijay Nambiya, Amerikar torfótti Bormar embassy Derek Mitchell, United Nation edde ASEAN dec ókkole yó Bormar uore etteraz goijjé buli Mis Dina Modiniye hoiyé. Ar Rangoon Bothothong elakar Madrasa Sadekiya ziyánor mazé oindóri 13 fua cóhid óigiyoi, iín electric shockor zoriya no, sabut ókkol mozin madrasa yíanoré fura diyé de yían sabut óiye buli yó Mis Dina Modiniye hoiyé. Ar OICr membar musolman dec ókkol bekkúne mili hás gorí Bormar fozzator babote karwai gorón saá buli yó Mis Dina Modiniye hoiyé. Ei mitingor mazé OICr membar ókkolore Arakan Rohingya Unionor Director General Professor Doctor Wakaruddine cúkuriya ada gorí baade Arakanor mazé ze mamala ún óiye íinoré saf saf gorí buzái diyé. Ar 969 hoóde terrorist networke international level loiyéne Bormar musolmanor khilaf karwai gorédde yíano buzái diyé. 969or soddar Thor Wiratuye nosol saf edde musolman ókkolor tijarotoré tobah goríbolla karwai gorédde yían edde koumi fozzat daháiyene dini fozzat gorédde yíano buzái hoiyé. Rohingyar mamala edde Bormar musolmanor mamala mazé White House edde OICr torfótti hás gorí dóro gorí karwai gorí zaibo de yían acá gorédde yíano Mistar Wakaruddine hoiyé. Bormar hókumote yó delay tactic hoóde mamalaré faisala goré fán gorí lamba thaim loi tíya gorái bútore bútore manúic marede torika yían loi karwai gorát asé. Ar Rohingyar mamala yían uñtari bái fori zaigói, Arakanottí oinno oinno zagar mazé yó faraigiyói. Arakanor Rohingya mamala edde Bormar musolmanor mamala yían sirif Bormar mamala no, ata asér ASEAN dec ókkolor mamala yó óiye, étolla buli Bormar uore dóro gorí karwai gorí zaibolla OICre Mistar Wakaruddine dorhás goijjé. Bormar mazé zedún koum asé ar zedún dórmo ókkol asé, íin bekkún mili ek sulluk gorí uggúa tonzim ói faribóu buli President U Thein Seinye Buddhistor noiya bosór faní kélar cúrur mazé rediyor speechor mazé hoiyé. Ar Bormar mazé ze fózattuar zoriya hala dag laiggé, íba faní kélar faní loi dúiyene aiyédde bosór noiya Borma dec ekkán óibar acá gorér buli yó hoiyé. Ar ze fózattún Bormar mazé ór, íin faní kélar mazé noóibolla hefazot gorí zaibálla yó hoi diyé. Borma Arkanor mazé Rohingya ókkolor kilaf ze karwaiún gorér, ze fózatún gorér, íin hás gorí ASEAN edde Indonesiattí dóriyene karwai gorí za foribóu buli Dean of Pelita Harapan Universityttí hoiyé. Somalir rajdán Mogadicur mazé garir bom furi hom az hom 10 zon manúic mori giyé buli fulicor torfótti hoiyé. Venezuelar president Chavez mori baade noiya president tulibálla bútor mamela cúru óiye. Amerikar Secretary of State John Kerry ye North Korear nuclear larái ibá bon goríbálla kucíc gorér. Indonesiar háwai jaáñs ekkán bali doriyar mazé fori giyé dé yíanor babote tahkik cúru gorí diyé. Iín óilde ar bicí hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.